Аефир аҿы иҟоуп ҳазҭалаз ашықәс азы адырраҭара «Амчыбжь» раԥхьатәи аҭыжьымҭа. Астудиаҿы Сима Аргәынԥҳаи Асмаҭ Гәыниаԥҳаи. Бзиара шәымаз. Ҳҭалеит 2023-тәи ашықәс, ҳтәыла зегьы аныҳәатә гәалаҟазаара иагәыланахалеит. Ақалақьқәеи араионқәеи рҿы аԥсаӡқәа дыргылеит, идырҩычеит амҩадуқәеи апаркқәеи. Ауааԥсыра рзы аԥсшьара мшқәа ирылагеит. Иахьатәи ҳҭыжьымҭа маҷк егьырҭ иреиԥшым, ҳашәҵатәалагьы игәашәҭазар акәхап, ҳадырраҭара ажәабжь бзиақәа рыла ишышьақәҳаргылаз. Ҳара ишәызҳархиеит еиуеиԥшым аинтерес зҵоу анҵамҭақәа. Абас ала, уахатәи ҳныҳәатә ҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит ахәылбыҽхатәи аҳҭнықалақь асахьанҵара. Алиса Ҵкәуаԥҳа аӡӷаб хәыҷы асоциалтә ҳақәа рыла деицырдыруа дшыҟалаз иазкуп ҳанҵамҭақәа руак. Ажьа еиқәаҵәа ашықәс, уи иаҳзаанагои аԥсуа етнологиаҿ ҵакыс иамоу иртәы ҳанҵамҭақәа руак аҿы. Абарҭ егьырҭ атемақәа ирызкуп ҳдырраҭара, џьаргьы ииашәымган. Асмаҭ, ҳдырраҭара ихадоу ахәҭахьы ҳаиасаанӡа еилыскаар сҭахын. Аҵаа бабаду дшыҟоу хабҵома? Схәыҷра шықәсқәа сшырҭысхьоугьы, ашықәс ҿыц аныҳәазы еснагь нашанак сазыԥшуп. Сгәанала, дарбанзаалак ауаҩы димоуп иара иҵаа бабаду. Сима, еилкаауп ателехәаԥшра аусзуҩцәа рзы аԥсшьара мшқәа шыҟам. Бара ҩыџьа ахәыҷқәа брануп, аҭаацәеи аусуреи реилагӡара бцәыуадаҩума? Хымԥада, уи уадаҩуп, аха унапы злаку аус бзиа убозар, иуқәҿиоит. Уажәы ишәыдаагалоит амш ахҭыс. Ҳазҭалаз 2023-тәи ашықәс азы раԥхьаӡа ииз ахәыҷы дазусҭада? Уахи-ҽни аус зуа аиқәырхаҩцәа рзы ишԥамҩаԥыси аныҳәатә ҵхы уҳәа традициала ажьырныҳәа мза 1 азы ишәҳардыруа ажәабжьқәа. Ажьырныҳәа 1. Ҳҭалеит 2023-тәи ашықәс, ишаԥу еиԥш, ҳауааԥсыра гәырӷьарала иаԥылеит ари аныҳәа. Есышықәс еиԥш, сынтәагьы ауха иҷаԥшьон ашәарҭадаратә усбарҭақәеи ахәышәтәырҭақәеи. Убас иҷыдоу аҭагылазаашьақәа рзы аминистрраҿы иҷаԥшьоз агәыԥқәа русура ӷәӷәан. Аҟәа иахьаҵанакуа иҟаз аҭагылазаашьа далацәажәеит иҷаԥшьоз агәыԥ аиҳабы. Имҩаԥысыз ауха ашықәс ҿыц аҽны иҟан Синоп амцакра, ацәаҳәақәа мҩанызго амца ркит, аҷкәынцәа уахь инеит, аус адырулеит. Уаҳа ауха аҽны выезд ҳәагьы ыҟаӡамызт. Ажәакала, иҭынчын, ааи. Џьара акрыҟазҭгьы, ҳара адырра ҳарымҭаӡеит, ҳацхыраара ҳа ҳганахьала иаҭахӡамызт. Ишԥаҟаз ашәарҭадаратә ҭагылазаашьа? Ҳамҩақәа рҿы зегь ҭынчызма? Ари азҵаара аҭак ҟаиҵеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Ҭенгиз Нарманиа. Иара иазгәеиҭеит аҭыԥ шрымаз амҩатә аԥҟара еилагарақәа, иааизакны урҭ 134 рҟынӡа инаӡоит. В целом в республике новогодняя ночь прошла без происшествий. Патрульные наряды милиции несли службу по заданным маршрутам. В дежурные части УВД и ОВД обращений и заявлений не поступало. По линии Госавтоинспекции по республике за прошедшие сутки выявлено 124 нарушения правил дорожного движения. Четверо водителей привлечены к ответственности в нетрезвом состоянии. Трое это в городе Сухум и один в Ткварчальском районе. Уже утром 1 января в столице произошла авария. Водитель автомобиля Toyota Mark X в районе турбазы совершила наезд на препятствие. Обстоятельства ДТП выясняются. В эти праздничные дни сотрудники органов внутренних дел несут службу в усиленном варианте, обеспечивая правопорядок и безопасность в стране. Министерство внутренних дел Республики Абхазия обращается ко всем жителям и гостям республики с просьбой не допускать действий, способных создать опасность для окружающих и привести к экстремальной ситуации, соблюдать общественный порядок и безопасность. Аҵеи иира агәазырҳагоуп, аира ашықәс ҿыц аламҭалаз ҩынтә ныҳәоуп. Аҟәатәи ахшараиурҭаҿы ашықәс ҿыц аухазы иҷаԥшьоз агәыԥ русура хдыркәшеит, урҭ ирымаздаз аҷаԥшьаҩцәа иаҳзеиҭарҳәеит аныҳәа ауха аҷкәын дышиз. Иахьа сҭыҵит аԥхьатәи сдежурство ашықәс ҿыц аҟны, ҳахшараиурҭа аҩнаҭаҿы аԥхьаӡа диит аҵеи. Асааҭ 1 азы диит аҷкәын Агрба рҭаацәараҿы, иан Черкезиа Нала Леонид-иԥҳа. Абасала, Аграа рҭаацәараҿы аизҳара ҟалеит. Аҳақьым лажәақәа рыла, ахәыҷгьы ангьы ргәы бзиоуп. Ахәыҷы 3 кьылаки 300 грамми дыҟоуп. Аԥсҭазаара даԥылеит иҽырӷәӷәаны, иҽырԥшӡаны. Ашықәс ҿыц ауха ииз ахәыҷы иҭаацәара 100 000 мааҭ роураны иҟоуп, Аҟәа ахадара ахьӡала. Абас иҟан ашықәс ҿыц аухазтәи аҭагылазаашьа. Асида Малиԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳазҭалаз 2023-тәи ашықәс ажьаиқәаҵәа иатәуп. Бара ажьақәа бышԥарзыҟоу? Сара ажьақәа бзиа избоит, ҳаныхәыҷыз еснагь аҩны иҳаман. Дара ирҷыда ҟазшьоуп ашәара, аха агәыӷра сымоуп уи ашықәс ианыԥшрым ҳәа. Астрологцәеи аҵарауааи разгәаҭақәа ртәы Асида Малиаԥҳа иаҳзеиҭалҳәап. Шәахәаԥш ажьаиқәаҵәа ашықәс иаҳзаанаго. А нам всё равно, а нам всё равно, пусть боимся мы волка и сову. Расскажи, Снегурочка, где была? Расскажи-ка, милая. Арҭ ажәақәа акинои амультфильми рҟынтәи иааго ацыԥҵәахақәа ззымдыруа даара имаҷуп, урҭ лахҿыхуп, угәалаҟазара шьҭырхуеит. Иҟалап ас еиԥш иҟоу акыр зхыҵуа акиносахьақәа ашықәс ҿыц иасимволны иҟазар. Нас ишԥа, ажьа аперсонаж ахьаарԥшу даара ирацәоуп. Иуҳәар алшоит уи лымҳа кьаҿ ҳиеижьҭеи иҳацуп ҳәа. Алакәқәа, ажәеинраалақәа, аиҭаҳәақәа, амультфильмқәа, афильмқәа, атеатр аҿы иқәдыргылоу аперсонажқәа, ашәақәа уҳәа рҿы, ажәакала, иҭбаауп ажьа акультуратә ԥсҭазаара. Аԥсуа литературеи афольклори рҿы ажьа акәыркәыр лассы-лассы иуԥылоит аԥсуа қыҭақәа руҭрақәа рҿы еиԥшгьы. Сара ҳанхәыҷқәаз исгәалашәоит, ажьақәа ааины ҳамхурсҭа ианҭалалак, шамаха кьыск акы иазымуӡакәа амахәыда ыфаны, ма ҳаскьын иаҵәак инацҳаны ифаны, ԥырхагак ҟамҵаӡакәа ҳамхырҭа инҭыҵны ицон. Анкьаӡа жәытә ирҳәон, ашәарыцацәа бзиақәа ажьа аныршьлак, ацәа хыхны ҵаа икадыршәуан, аҭаца данааҩналалак лшьапы нылалыргылар, ажьахәы еиԥш лара лҟазшьагьы таатаӡа, иԥшӡаӡа аҩнаҭаҿы иҟалоит ҳәа. Анатоли Лагәлаа ҩыџьа амаҭацәа драбдууп, лассы-лассы дырзаԥхьоит алакәқәа, ихала иаԥиҵаз ажәеинраалақәагьы. Ҳаԥсуа литератураҿы, ҳфольклор аҿы ажьа есымша иаарԥшуп, иразуп, иқьиоуп ԥстәны. Сара ибзиаӡаны исгәалашәоит ҳаклассик Алықьса Гәыгәуа ироман «Асду» аҿы ажьа шаарԥшу. Сара ибзиаӡаны исгәалашәоит Рауль Лашәриеи Рушь Бесмыри ражәеинраалақәа рҿы ажьа ԥшқарахаӡа ишаарԥшу. Уи иаанаго уи ауп, ауаҩы изҭазароуп агәы ԥшӡа, агәы хаа, агәы ҟәымшәышә, аԥсҭазаара игәазырԥхо. Алитература ауаҩы иааӡараҿы акыр шаҵанакуа еиԥшҵәҟьа, аҿаԥыц ԥҵамҭақәа иара убас. Афилологиатә ҭҵаарақәа рдоктор Арда Ашәба иаҳзеиҭеиҳәеит аԥсуаа рыԥсҭазаараҿы ажьа иааннакыло аҭыԥ зеиԥшроу. Аԥсуаа убыс рҳәоит, акы ианашьҭоу, иназыԥшу, жьазар аҵыхәа укыртә унеихьеит ҳәа. Уи иаанаго уи ауп, ушьҭа иааигәоуп, иманшәалоуп, уус наӡеит, уус ҟауҵеит ҳәоуп. Аԥсуаа убыс еиԥш изызхәыцуа иахьа рҟәышра ҳа ҳҟынӡа иааз, иманшәалоу шықәсуп аҿиара азыҳәа, иманшәалоу, цәгьара злам шықәсхоит ҳажәлар рзыҳәа. Аҿиара бзиа ҟалоит. Ажьа аҟазшьа иара ахаҭа аԥшра еиԥш иҟәымшәышәуп. Ашәара ззымариоу ари зҵыхәа кьаҿу, злымҳа қьацәу, зхәы быбышӡа изқәыԥсоу аԥстәы, алеишәа ҭышәынтәалоуп. Ахәыҷқәа ажьақәа рсахьақәа аҭыхра бзиа ирбоит, анаплыхқәа рыҟаҵара рзымариоуп. Зхәыҷра аахыс ажьақәа рааӡара знапы алаку Фатима Допуаԥҳа еиҭалҳәоит еиҳарак ажьақәа агрессиа шадмырԥшуа, аха ажьа хәыҷқәа змоу дара ирхыбаар, аӡәы ицҳара алшоит. Аҟәа иахьаҵанакуа ахатәы нхарҭақәа руак аҿы инхо Фатима ажьа ааӡара лықәманшәалоуп. Илҳәоит сынтәатәи ашықәс егьырҭ инарылукаартә ажьа хәыҷқәа рацәаны ишаархәаз. Ашықәс иасимволхаз ажьа аҩны анкылара ааӡара зҭаххаз рацәоуп. Ажьақәа ҳахьрыхәаԥшыз игәаҳҭеит хкы рацәала ишыҟоу. Иубап зылақәа ӷроу ма иҟаԥшьу. Иуԥыхьашәап зхәы быбышӡа ишкәакәаӡа ма даҽа ԥшшәыла иҩычоу. Жәаҳәарада, абнараҿы инхо ажьақәа арҭ раасҭа акырӡа иласуп, аха ашықәс зеиԥшрахо иалацәажәо астрологцәа ргәаанагарала, иҳаҩсызаалам ашықәс аасҭа иҭынчхоит. Ажьа иалоу аенергиа азкхоит адоуҳатә культура аҿиара. Иҟоуп агәаанагара, ауаа еиҳа иазхьаԥшуа иалагоит аԥшӡара имарианы аиҿаӷыӷрада аилибакаара. Ажәакала, астрологцәа ҳгәы дырҭынчуеит, ҳақәдыргәыӷуеит ҳазҭалаз иҳаҩсыз аасҭа ишеицәамхо. Асида Малиаԥҳа, Нарсоу Ҵулукиа, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Ашықәс иалагӡаны зҽалызкааз Аԥсуа телерадиоеилахәыра аусзуҩцәа гәыԥҩык иранашьан аҳамҭақәа. Дара рҿаԥхьа иқәгылоу ахыдҵақәа ҭакԥхықәрала инарыгӡоит. Урҭ ралкаара ацеремониа уажәшьҭа традициак иаҩызахеит. Излеилаҳкаауеи ҳара, ателехәаԥшра иадҳаԥхьалаз рхыԥхьаӡара еиҳахома, еиҵахома, ибзианҵәҟьа иҭҵааны иҳамаӡам, избанзар ахәаԥшцәа телербагала иахәаԥшуа, урҭ шаҟаҩ ахәаԥшуа иҭаҳҵаартә еиԥш, ҳара иҳамаӡам аҭагылазаашьа, уи ҭызҵаашагьы ҳара ҳакәӡам, аха ус еиԥш иҟоу нас аҭҵаарақәа ыҟаӡам Аԥсны. Хыбжеиҳарак ателехәаԥшралоуп, жәаҳәарада, ҳара излаҳахәаԥшуа. Аха абри ҳсаит аҿы имҩаԥысуа апроцессқәа, Facebook, YouTube аҿы еиҳарак убраҟа иҟоу адинамика ахәаԥшцәа рганахьала, уигьы иаҳнарбоит, иарбан мҩоу ҳазну, аҽыԥсахрақәа иҟоу, ателехәаԥшра ианыԥшуа, ианымԥшуа акыр. Исгәалашәоит, Facebook аҿынгьы ирацәаӡамызт знапы аҵазҩыз. Уажәы знапы аҵаҩу 53 рҿы инеирц хәыҷӡак агуп. Абри декабр амза азыҳәан, декабр ианалагоз, сахәаԥшит, 50 хәыҷӡак иахысхьан аҟынтәи мызкы аҩныҵҟа шаҟаҩ ацло гәасҭарц азыҳәан, 1000-ҩык раҟара ацлеит знапы аҵазҩыз. Уигьы ицәгьаӡам алҵшәа. YouTube аҿы ҩба ашықәса раԥхьа, мана шықәсык аԥхьа, 12 000 инарзынаԥшуа иаҵаҩызҭгьы, иахьа 18 000 иахыҳәҳәан, 19 рҿы ҳанеирц акагь ҳагӡам. Уи умоуп ҳәа сҳәаӡом, еилкаауп, аха уигьы лҵшәоуп. Уигьы қәҿиароуп. Убри аҟынтәи иҵегьы ҳаҽҳарӷәӷәароуп. Шәара адырраҭарақәа равторцәа иахьынӡауа шәдырраҭарақәа шәрыцхраароуп. Адырраҭара атемақәа ҳанрылацәажәоз схаҿы иааит изныкымкәа асоциалтә ҳақәа рҿы избахьаз авидеоролик. Угәы шьҭнахуеит аӡӷаб хәыҷы аҷҷаҳәа аԥсышәала ланшьа дахьиацәажәо. Уи иаразнак аларҵәара аиуит ҳтәылаҿ еиԥш уи анҭыҵгьы. Лара уажәшьҭа илызҳаит, аха иахьагьы лхатәы бызшәа пату ақәылҵоит, иныҟәылгоит. Алиса Ҵкәуаԥҳа илызкуп анаҩстәи ҳанҵамҭа. Лҿабызшәеи ишьҭылкааз агәрахаҵареи илылоу артистизмреи рыбзоураны Алиса Ҵкәиаԥҳа асоциалтә ҳақәа рҿы деицырдыруа дҟалеит. Лара ланшьцәа рахь лассы-лассы ацара бзиа илбоит, ланшьа Адам Рџьениа ҳара ҳҿы операторс аус иуеит. Дҭыхны аинтернет иҭеиҵон, аха рыгәгьы иаанагомызт уи ус аларҵәара аиуеит ҳәа. Сҭаҳцәа рҿы аангылара даан. Ус акрыфо дыштәаз, ланшьа сашьа нас, алафҳәара бзиа ибоит, ажәақәак налылаҵошәа ацәажәара дналаган, ус иаман ицеит, убас ауп раԥхьаӡатәи лвидеоролик шҭыҵыз. Иахьатәи аамҭазы иаҳа деиӷьуп, иҵегь деиӷьны илҳәоит лхатәы бызшәа, даҽа бызшәакгьы лҭахӡам. Бзиа илбоит, зегьы раԥшьылгоит ирҳәаратәы рхатәы бызшәа, лашьа Едбагьы усоуп дызиацәажәо. Аурысшәа аниҳәо иумҳәан лҳәоит, аԥсшәа ажәақәа иалҳәоит, иаргьы дыцәгьаӡам, дыбзиоуп. Иҟоуп ажәақәакгьы абри, уажәы ааигәа акы дсызҵааит иара, исзеилымкааӡеит азныказ ԥсышәала, иара лҽеилырҟьаны иара аҭак иҭеит сара исҳәаанӡа, уамашәагьы иаазбеит. Иаҳҳәоит ҳхатәы бызшәа, даргьы ирҳәоит, нас, ҳабзиоуп, ҳаизыԥхьаӡоит абызшәа аганахьала, ҳацәгьам, ҳаизыԥхьаӡоит. Шәтәа акыр шәтәаны. Ирласны. Ирласны ифеи? Нанука дәылцаны дкаԥсит, шьҭа акрылаҵәазҵода? Ирлас, быстро. Быстро жди. Ну. Быстро, Ибасҳәада? Раԥхьатәи аролик афеисбук ахь иҭагалан 2008 шықәсазы. Аӡӷаб хәыҷы дыззымдыруазгьы агәахәара ду рнаҭон ирбоз. Акомментариақәа рацәахеит, дырныҳәон аԥсышәала аҷҷаҳәа дахьцәажәоз. Уимоу, ҳәаанырцә инхо ҳџьынџьуаагьы ргәала дуны ари авидео асоциалтә ҳақәа рҿы еимырдо иалагеит, аԥсуа ҭыԥҳа ҳәа иаҵаҩны. Аҭыхымҭа афырхаҵа хәыҷы усҟан илхыҵуан 5 шықәса. Ҭырқәтәылантәи ацҳара изҳақәазгьы ыҟоуп сара сахь, дызусҭада абри, иҵегь ҭыхны иаҳзаашәышьҭыз ҳәа сазҳәақәоз ауп, иҵегь идәықәшәҵала рҳәеит, еиҭашәҵала, даҳшәырбала ахәыҷы ҳәа изҳәақәаз рацәоуп. Ишырҳәо еиԥш, Алиса акамера данаалоит, лхатәы интернет-каналгьы аԥҵара гәҭакыс илымоуп. Аккаунт сымаӡам, 100-нтә инархьит саккаунт, аха сара схатә видеоқәа. Ибызҭаӡаӡом, усума? Исызҭаӡаӡом, аха. Иҭыԥхума усԥара бхаҭа? Ааи. Алиса лан илҳәоит, ахәыҷқәа иаарҭаххацыԥхьаӡа аинтернет рхы иадырхәар азин шрылымҭо. Лыԥҳа бзиа илбозаргьы аблогерра, уи дшақәшаҳаҭым. Аха зҭыхра лгәеиҭо авидео егьырҭ ахәыҷқәа рзы иҿырԥшыганы иҟалозар, мап шацәылымкуа. Ҿырԥшыган ахәыҷқәа рзы ҳәа дҟалозар, убри абызшәа аганахьала акәзар, сақәшаҳаҭуп, избасҳәари, блогерҵас, лхатәы бызшәа лҩызцәа рҟынӡа инаалгарц еиԥш, аха лҵараҵара уи инамаданы ашәаҳәара ҳахь ҳныҟәоит, акәашарахь ҳныҟәоит, уи азы макьана ма аамҭа ҳауеит ҳәа сыҟам, ахьӡара лцәыцәгьахар ҳәа сшәоит убри аҟнытә макьана. Уажәшьҭа изызҳаз аҭыԥҳа аҭыхра ҳаналагоз маҷк акамера дацәыԥхашьазаргьы, анаҩс лыгәҭакқәа зегь ҳазаалыртит. Саҳәшьа двоюродная. Хәыҷык ҳдухар, ҳҩыџьегьы ҳҭахуп афабрика ҳара ҳцех ҟаҳҵаратәы. Аус агәҭакқәа шәымоуп ишәызҳар, ацех аҿы иҭшәыжьлои уа? Атортқәа ҟаҳҵалоит, акексқәа. Ахаамыхаақәа. Усума? Нас ҳанаало аҩныҟа иаҳгар ҟалон, ҳамацара ҟаҳҵар ҳәа зегьы. Алиса лҭаацәеи лареи Гәдоуҭа инхоит, аҭаацәараҿы аԥсышәала ицәажәоит адуцәа реиԥш ахәыҷқәагьы. Ахатәы бызшәа зегь раԥхьа игылазароуп, лҳәоит лан Саида Џьениаԥҳа. Уи азы акәхап ахәыҷы лбызшәа ас изҵауло, изыҭбаау. Ҳаҩнаҿы ихадароуп аԥсышәала ацәажәара, раԥхьаӡа иргыланы ҳхатәы бызшәала ҳцәажәозароуп. Сара ус сраӡеит, сҭаацәа, схәыҷқәагьы ус, исҭахуп рхатәы бызшәа рдырырц, ирҳәарц. Даҽа бызшәак аларҵаргьы сҭахӡам. Илылоу абаҩхатәреи аҟыбаҩи раарԥшраҿы лҭаацәа ирыбзоуроу рацәоуп, акәашара, ашәаҳәара лнапы алакуп, ажәакала, хҭацәыхак лымам. Лара ишылҳәаз еиԥш, аамҭа лоур, асахьаҭыхрагьы лҽазылкырц лгәы иҭоуп. Ашкол сыхьӡароуп, акәашара сыхьӡароуп, ашәаҳәара сыхьӡароуп. Нас мама ус, сан ус лҳәеит, хәыҷык ашәаҳәара салахәын, хәыҷык сыԥсы сшьартәы, нас авыходнойқәа ансымоу, асахьаҭыхрахь сцоит. Уа сҩызагьы ашкол аҟынтәи далоуп, убрахь сылцны сцалоит. Ариаҟара аҟыбаҩ злоу ахәыҷы шәак лаҳмырҳәар ауамызт. Аԥсынра, сыԥсадгьыл Аԥсынра, иуаҩу ыҟаӡам даҽаџьара. Сима Аргәынԥҳа, Алықьса Баструков, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Аҟәа ахәылбыҽха алакә ахь уи ианагоит. Иаагәоуҭаратәы ақалақь аҽаԥсахит аныҳәаламҭалазы. Аԥса хада акәзар, аргылара иалагахьан ԥхынҷкәынмза аҽеиҩшамҭаз. Аҳҭнықалақь ахадара ауааԥсыра рзы идырхиеит амҩадуқәеи апаркқәеи. Ишәыдаагалоит ашықәс ҿыц ахаҿы сахьанҵала. No more champagne, and the fireworks are through. Here we are, me and you, feeling lost and feeling blue. It's the end of the party, and the morning seems so grey, so unlike yesterday. Now's the time for us to say, Happy New Year, Happy New Year. May we all have a vision now and then of a world where every neighbor is a friend. Happy New Year, Happy New Year. May we all have our homes, our will to try. If we don't, we might as well lay down and die. абзиара, агәамч, аманшәалара. Аԥсны уажәлар ижәдыруа зегьы шәыдысныҳәалар сҭахуп ҳазҭалаз ашықәс ҿыц, ҽаанбзиала шәнеиааит! Ҽаанбзиала шәнеиааит! Ҳара ҳҽазаҳшәоит аматериалқәа обиективла раарԥшра, асоциалтә проблемақәа, аполитика, аекономика, аусхкқәа рҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу ахәаԥшҩы иҟынӡа ииашаны анагаразы. Уи ҳара иҳалшо-иҳалымшо шәара шәоуп ахәшьара азҭаша. Шәара шәахәаԥшуан аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь». Ҳазҭалаз ашықәс ҿыц азы ҳара ишәзеиӷьаҳшьоит агәабзиара, аманшәалара, шәнапы злаку аус аҿы аихьӡара дуқәа. Ҳдырраҭара ахыркәшарахь инеит, аха ииашәымган, аефир иацнаҵоит зегь реиҳа аинтерес зцу. Ҽаанбзиала! Ҽаанбзиала!